우리를 너들은 시보. 마네. 가오라게. 우리레이. 우리레이. 아이나 가오버시 굽닝들어. 타모. asuk kuirabagi tungda aina lakani haibasi nang thajabra ai khangdeda chalo lukige is aingonda bu pithak ning librane lo no ibai laktring sida wa mani dang hai hoge inaw nupi dudi kamdori sat khredana aiga bu kanana daimina ningani ge aiga bu kari lege lanthum sak ihai ising aidi hingli haibada mangai rabane nangi soirondo nganganuba aina kapaga nang yengba nungai bro aina nangbu kapanduna ta lakhibane aidi hingchabane tasengma hingchabane natte urire haukiba sahi ani do nang nungti gi kapke hayo ai hingchaba natrane nangi bu tukat chadrane nanga leminari ngaida ai kari ningba thungdaba yaukibagi nati aina kadai de kapiba ai tana nangi ningba thungan bangam khidabani urire taton sula ani chak chak khasiko naiko aina ngasi lai basi kari gino khangbrana khangde ai nangbu loba lakpane aseng mani urire ai nangi na phamda yam lan khre nang ne bunga pira roidro ha se hayu se nang ne bunga pira roidro ai di hana so haiki beduni nang ga kaina badi ai sungam ngamoi sungam hengamoi nang na kari laliba aingonda adum na haibinuba ai di asukui basi nang tabunga hairibani urire ai utan thokpiganuko is nang din nayang yang kangchilamena hauji phawba yu thaibro maduda tawbino haijabasi sumta hek tabidabani chaba thakpa chang nai da basida phebam khara songna ubani da nang thajadro urire ayu thakpa yamhalle sidagi di saita vidyasaki ipai punurok tagrage sumta tharoi haisini ai jwar gam ta sanadrabani nang na haibada illage ba saita nang thajadro adubudi laimina dawredana asukui basi nang di nong ta su hek lakti urire ai lai yam toina lai adubu changak pai kai bane khangde ai ibai si yam ki ngasi di ai ikai ki pumnamak thadoga nangina nakta lakli basini urire ai yam na ware ai gidi kana su leitre ima su satkre ai gyan ta de urire nang shaunu ko ai nangonda yam lan kre ai nangonda lan kre hajiri sini urire ai lan kre salasira ha ai phi kitadi purakhige aduga salasi hai ibai unaraga satpina phatrane ngai ko urire se ai kanu mahange asukui basi ai karamna lele khangra yu thaga dat mat uhain waraga musi haijararoye se suai haijararoiba urire ai nang musu kau dabane nang na de ai bu wara urang bani imagi mi changi haidana adubu imagi mataudo ai shu yengba ngamlaktrabane ai hojik te ningam laktre urire ai ta seng lan krabane nangi wadu taning deni se salaseba yum yobada mammaga nungai gadro pingre nang sisu ibai ta amdana phajabro aiko nangbu mapali pal thok trabo kusudu tai phet tai re nangi thainagi koksik pidu hausun tawriba khangdeda bab men tadi tato na pura iba hidak se yangkre hidak charaga hengala poiningi nupa mayum dagi loinarak palaina se phaba khara wa maneda nupa mayum gi leina dine nupa mayum da te yengadabani handakti soidana pharani nangonda naba leina di aini yenglaga phadoine natrane aduna aisu satoi sine ngai ko dile nangi nanada sana mache da mata pakta basi uraga ai mon khale kai saita hanatine nangi sana dai soidana handoge sendoiga kariga punna lupa chanipan muti suramani ne ko ai handoke
사이다 깐나 호나르그네 소이 ngam니 ngamoidrane ngamudra borire aina nangonda sana sabiyu haijabirane asibu sum anghaubada ngangi wani sidraga loire tungda piktanna sirakini nangse yam phai borire nabuksu yam phai nangsu yam phai ngaiko handak yausang thabal chongba yaudra ba e lesabi dongna thaban chongbu yaukhidrane aibo oh nang laabudi chongnida aibu nangdi ikhan khanda malene yausang manungdaga nongtasu hek lakti nang laabadi jingthoga hekta chongminna doini mina nokke nok jasanu ibani nungaira loire kai adu araga horen hankibada chongo sakhara lorene urire aidi chak sui tomta thongaga sarabane i haibrane haire haidaba yadadna hairabni kaino hore lei thonge kai mahaugi yem nangna thongbabudi haunida tasausu tatonsu amta hek lakteda solun silamaga sakrasiro nangi angaubugi mi hundu halamdribore lokotpa yaba wamda ngangdaba su kaino nanga thengnaramdrabadi kaisu ngauru yibungo ngauri base nasunglangine khangbirabro sajayam pairagane se kalladi nang ngaupam do puomni ko is nangbu aingonda phuba ngamjagadrane yu khara thadi ngamni hoine phuge hairabasu phujauni ado handakti aibu chatlo kaina hairanuko adu hainoina hairaga aiko aina nongonda karam kanda chaloina haigare ha imana hairaga aibu khamdrane aina pi hekta na chatkinu haiba natro aina kapingai du nangsu kapsile adari bham yanamda tadre adubu aina nangna ni haikrabo aina haikrabane as kana dese thaini wadu to siba haukhri hojikti nangna haibate inge saita oh ado hojikti ne ibani dang leirani natra yumduda karimta leitre nangi awun pot mayamdo aina marak ama jwar tawringida loin tha tokhrabne nang saunu ko saita handakti maram oge jwar amta sanararoi nang thajidro ha kaidongna thajaroi doribano nangbu thajabadagi asukuibese nang tabu khankhibani urire aidine mangda nungtigi nang tabu uido kari mangda parene nangi mangduliyo nangi mangduda aina kari torome as haidokpa ikaida kainu aingondu bi kaibrane nangonda ikaidradi kanada ikaidoiba saunuko horen haigeba yum yauraga lige oh nupa mayumdadi ikaidra maduna hena ikai adudi kaigia tahoidi haima bai tomba bai is nang la mi bora bai hey nang di sagam ta lon ge dana sak thik na mi bora aina nga saina lon ge haibani mani yadabani thaktra su yaida bai chadagi hena tumba yam phanga pone ha khoi me amna piba mi thai ro tatonjima bai nang khara khara law he ha ta chau sui dai moi da nam na lei gre ba nang gi ki phami kai pham lei tre mi khoi me ma se lakna bang moi dori nang ga nda kai na ba gi thamoi sai ha na sung lang ge dum ngau re thabal da thamoi mai se le sigo mangak ta mana thamoi chak pa da ina chak thongim ni ne bai angang si ngau gi dore yam nung sing ngau ning diwan aina ngauraga tatonda si abro I he nang na budi si oi ne mi na ngon sik ni ha bane ne tatonda thodi tatonju khangadaban bema nupi ge wakhan na ngon nga hon bagai de khalu nu kana no law hairim ni kam de bagi ten sang nu changmang ba thamoi na te ko Troy ge Helen Cleopatra moirang thobi gai do moi mayam no likon sana bagi mombati am ta pangbi u de ne pangaroi dob na bung ni ko nang na sa im ni gai na napi ga oro sinthari du uraga ne na bung di no phok tal lebe ma adubudi khongaga khangni da taton hoi hey nako nango nang khoi engon da he pau chen do ki su nei da hai horo na kamdebagi ten changdaba taton bu taningbro bema taning de sukta he ta janing de bai ngasi di sak ra go ai nga le ru ge nako nangi ye tunga yaudra bai masi ngang yam nung si de ye tum de na thamoi de kak thin na sa no khare yuon je khare sa han je wa ita ngasidi ai wam ta hijigena ayuni ai urire gi mafam de yam lan gre itaw gi mafam da su ai yam la labani
ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃ ꯆꯥꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕ ꯏꯔꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯪꯖꯔꯕꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯤꯁꯨ ꯚꯥꯏ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯆꯥꯔꯒꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯦꯡꯉꯅꯤꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯝꯃꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯌꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯎꯕꯩ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗꯔꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯎꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯏꯁ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯣꯗꯨꯕꯣ 이반이기 윰네 아이나 까우토키바니 아줌마니 바이 우리 레시 아이 어무 하나 부자 크라게 아이 암닝은 먹드래 이마수 맘돈기데 삿크레 허직디 마게 닝바 퉁한방 암라가니 아이나 아무 하나 머르키 머품다기 우리 레시에 니제라바니 바이 니제바이바 땀도 잉원다 시즌에노 바이 아이 하이나디 해와니 잉원다 니바이 अर्थ करिनो 하 नंग नपोनी पुजको हाय नंगबो हौजिमक चलगेराना तातोन ए ngako भाई ai sak thongba yam tale hai mema nang prapap cha na phidom to hong to ro bhai sang to thongalang gi nang uri re si thabak ra sin na ren shaunu ko यारदी तातोन सुम होना हौरोबा तासौ अमुक लादी लान तौरनी तासौ लाक्टिङै द चलौरगे ए जुमिन हे नंग हाइबा तामो लादि मा थोंग के सारो हाय ha sis ai sum thong horoge se tandi tangreda sak thong na machine nam ta di leirage chalo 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 तामो लाक्टिङै चलो होस तातो 바이 이바이등디 우나랑기게다 이바이게 마품데게 아생모 와암다 강드나 아이나 뻥똥 또부도 파지디에바 아이코네 랄랭아 비오이능다 하이지랑기게 오 마시디 nga오이드나 하이제라가부 야나라디 거리 와나루니 낭능 낭부 따가도부 미로도보 낭기다막다 파나바라 낭나 숙방이지부 거리기 놈이 바이 아이디 마북나드로 야드로 아이니 야레 야레드나 잘로 잘로 에미 미마지 마북닝 와라 로에바 바이나 딱비부도 야함데 좀바 아도 바이등디 우나랑기게도로 낭세 뻥맨크레 तासौगी मतौदुदा नंगना तौगदौरीदुबु करिनो आइसु नंगी नतेंग पांगबा ngमोय तातोनसु ngमोय से चलसेबा मा थेंनरबदि लान सारनी हाइबा चलो को मेमा नंगी अवात पे खुदिंग मंगना आंगोंदा हारकदमनी तातोन अदुगने से मीगी इमुंगददिने अहेसिंग सारुनु नंगना आंगोंदा फाउ साबदो मिंगोंददि सारुनु को अंग तातो चो चाक थोंबदो तल्लगा आंगोंदा हाइबिरओ आइदी युम थादोकपा यादबनिना लेसाबी फजब अम हाइनबिगे अदुगा नंगी थागी तोलोपतो आइंगोंदा तंखाय अमा पिरकदमनिको ओ होने पीगेने अदुगा लेसाबीगी वादुदि को नबुंगना खुट्टिएब कांदा हारके चलो मंगरा नुआरो चलो लाओसे चलसेबा 에이 까나나 이바이부 구름자리 에이 이바이 해봐 까나노네 능보 나띠 능보 까나노 에이기 셀로분 빠드로 능보 에이 아이 미푸닝디 프랍 레모이 붕어 아이부 아둠 딱비누 이바이 이바이기 마품다 라레 하이제게네 락자리바니 아이부 ngakpi 이바이 에이 구름자리 이바이 Hey, ai wa kaya nganing mo. Ai kunang na tawi ba sibu mi usitri ba haibudro. Nati nang na naning na ka tawi ba imung lo sibu. Sibu mapu pan da imung lo. Nang ni selum pi selorom da ba ai kaukre. Kaukre haidna aingon da mung sing bek pa torkan ko. Mi atai da to mong do. Aingon da torkan ko. Pop na dinga da nang lengo. 이바이 마뚱데 이바이기 마이 숍다나 바이 호나자르게 하나께 심에디 나신 뭐 ngakpi로 이바이 Angang nang yam ngang ka tawi na. Nang na tawi ba sibu ikai khang da ba haibudro. Ha, nupi masa se ai gi selni koi bungo. Masi nang marak ti he kaw bro. Hey, ai I yam na sagakan ba mini ko. Nang na ngang ba ta ga da matam yam ni hen kre. Ai bu hayu hairabdi nang nupi masa se pu ki ba shuk ya yaro. Masi da nang na kari tawi hairibno. Nang na tawu da bu tawro ai gi mang sida. Ai thabak yam chili. Nang na puning liba nupi masa si ai gi mang sigi purone. Ai yengage. ai na diya de hare na. Tawro nang na pam tawro. तामोना सुक्याम छाउबिरि सिबु करिगिनो भाइ ना हाइबसिद करि काइबा यावरगे तम Hey, angau bunang ngangano. Ai sidring da nang wangang biya de ko. Ai kunang na pami ba sibu karino. Ha. Mi asiba nang isu apam haiba ma muk leidi bro. Namai du da mi na kumna nela fawa da u da ba mini ne nang. Na ring jel yaw da ba miki thi nang bu graduate ni haiba da ne. Narin yaw da ba mi na naya ra tin chichela fawa da u da ba nang bu karam ba graduate no. Na chindo na pok da pandran he. Nang egi naw ni. Inaw ni haribse angang ni hebani. Nang tumileyo wangangano. 미기 마사시기 와시 또 기시 따모
nupi masasana hingnung thilani makta mamita mapita duna kapli bisigi maram tamodi khangde 예. tamu miro tamodi mina tabnina angang sine thamoida kapli bisigi maram khangdi imana pikna hundoklam labi isal sige khara khanbi phai tamo 아이 버스터 능 두밀래요 아두마이네 애드바이스 피바 야바 미라 이샤 하 미다 공음나 넷보다 두민네 레게도 미다 능 애드바이스 피바 야가니 아이곤다 모두 야로고 아이네 토리버세 이설기 마토우나 머링젤도 미망도 우톡리버니네 능 마미키티 야마기 마철 나티 나이 메마세 아이네 토보 타박다 미마타 왕앙바 야로이 아이 붕어 능 잣트리브로 하 아이 팀비유 하이브로 tamo mina ma khongna thongna laktuna hajari se khoi gi laibak pharabni ke doroge isal gi punsi gi dang to mun nong to khanthabi ke doge to 아이 이설 부차라 헬리버시부 뭉시바 거우브라네 마나 차라 나무데 짜두나 마피 세가이버 셰프다 미능시 ඛꯪ드바 이 잉닝데네 마기데막 아이네 까얌 터미 샤나 루파 뿜나막 좋아들 로이네 쳇크레 까이 ඛꯪ드버시기 마닝 통은나보다 쩐네 차라 힘다 능디 뭉엄미네 나얌바이딩 엄드네 마시부 미르네 하 마바 후징마 돔터 레뻥엄니 브로 마나디 엄거니 하이니 미네디 다즈로이네 아이 ඛꯪ이 마기 먹었다 후지 바이마 포고 바이디 마코이니나 시다기 쳇크라가 ngasi 누미당기 통럽 쟁레 호디 아이네 해르버시 좀드라네 아이기 절부 낭나 누가이 한거니 사라 헬랄로이 하르버디 낭나 이곤다 타잔바 따이네 아두 어레버디 메머세 낭나 부키비 야니 아이 코낭 보지 까디 타복 터리 하 마양기 가리도 낭 호지 파부 터리 브로 hꯧjikti thaudre atopa magida ngangnari 호지 낭 까리수 터우디 아두 낭나 쿠텍바 미디 나테다나 낭나 이부 까람바 깐다 타잔 방감거니 mathanggi yening thada 하이 마탕기 닝타다 낭나 우리레세 부키비 야니 호지 낭 찰로 미네 잉보다 양 파서디 urire ibaina harip sesome aina nangi naning tunghan mangam khidre aina nangbu nungsiraga nangmu kapanba aigi iralne urire ai chatlage nang aibu ngaramuko Kadaida. mirei bakta asamda no ba company magi mi khara kauri hai aikoi gi tada sing ama suchat kadori ai magi matung in kharge nang aibu ngaramuko Karamba kanda halakani. mathanggi yening thada Matangi yening tada. mathanggi yening thada nang nupa mayumda amuk chatkani nang aibu korong manuko aibu ngairamuko Amuk tangay biko. kador Se. Lupayang kaini. Buko. urire Ay gilanay paisani. Satkibada nangin nating oino. Yu takto kanuko. nang aibu thajadri malene urire Matangi yening tada. Soida na lauko. ai soidana lakani urire ai soidana lakani chatlage ko Taton. Taton. Yening thala kadabasi kayam wali taton. Kita ngaire ko. Haikha pambi asangba manasingse yamna thuna ken khrani. Aduga anawba mapal amuk salaani. Kuiraroy ko. Haikha mapal satkadabasi kuidre ko taton. Yening thala ani. Natra. laani kuiraroi higlipsi ubra akang ba upal singsina nungsireba yening thabu khawrang na ngaibak saktamni yegliba laisimak asiba bu khawrang baduni magi thawai lakpada yening thaso dum laani Taton, nangi upaldo mana hapjalo. Haikha mapal yeksalo. Atuk tukasabado nangi ibu karigino. Yening thala ani ye taton. Kura amasu paihaloba. haikha pambi sigi mapal yekkadabado aiki mema aigi turi se ni nangi yening thado tukuchai Taton. aiki se
ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯨꯅ ꯀꯪꯈꯤꯒꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯐꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯄꯒꯤ ꯑꯔꯊꯕꯨ ꯀꯦꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯀꯦꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯨꯋꯥꯎꯅꯕ ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯆꯨꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯁꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯑꯩ ꯀꯤ ꯇꯥꯠ ꯆꯤꯔꯣꯜ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯂꯧꯅꯝ ꯑꯩ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯃꯦꯝꯃ 시름 나눔 번 마주세 숨 내지르선 오이리베시는 파리 그리 하게 ꯑꯩ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯤ ꯁꯤꯔꯣꯟ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯎꯐꯨꯜ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯁꯤꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅꯕꯗꯨꯗ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯁꯦ ꯇꯣꯁꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯩꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯑꯅꯤ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯠꯂꯔꯅꯣꯕ ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ 마수 아이부 깎톡바 숭황함모이 아도 예닝타 라까다버시부 그ям 과리게 미따돈 호이네 막 소이드는 라까니네 시 앵원데 예라라 노이바 시 썰어 따모 하이 뭐자 따모 낭부 나한 초 물람브로 호이 따모 아씨 낭이 타박도 낭 뭐라게 했던 닝싱해 뭐자 라우 파마라 따모이 춤랩자르게 따모는 떠오립세 아이 북닝암 능시 타면 질라 로신비드라버슈 낭기도 이액리더쇼 하이비요 나나오부 칸비더버시부 카리기노 따모 나한데 낫티 머리 망아락 슈르버니 타자드라가 우리 레이다 항비요 따모 아이는 낭부 미라이버 나티니 뭐자 낭주 강임 나트로 아이부 마탐 레이브로 하 오피스덕이 할라가 낭악 예쁘시 나타나 셰 시무조 혹질루라미나 빡 타독 야리브로 나티네 낭는 그리 딱실 레이시부 낭기시부 까얌 투럽잖오네 아씨 투베이 자티 따모 앙흑바니 아이나시 프라프라 피닝바 마나시 프라프라 피로 하이르바니 따모나 카라 루나 나나 예피가니 하이베두다 파자가다고 어르바디 탱라버슈 탱저러스누 하이드나 레이바니 따모 콘해 낭기 리샤비두부 마삭 강한다나 꼬이나 비가이두런 해 하 우두나 뜰 레이러바 낭기 샥두 바무기 애가 삐루니에시부 그리누니 뭐죠 아씨 까리노네 따모 눅시바 하이버시기 마야이시디 따모 코이기 그룹두나디 강다바 마나디 아이부 옌두나 뜰 레이닝바자니 아이게 예뻐라이두다 마나 둡 타우메이 타드나 부자 타우더리자니 따모 이씨 낭기시디 이해까다부 기부기 실레 따모 해모자 자기나 띠에미 아씨 카람 마나 파자능 띠액비우 카이더르게 아이기시 암루바 마따홍님 nga khone mo cha nang man ba lai hai ra di nang gi photo do ek pi khro da na ha nang man ba si bu nang gi photo da gi hen ba mu le ram khidro 따모 까리노 아이 샥시 카라 파자닝 바다기 예비우 하이자바와니 포토부디 픽탄 라이카이노 kai no ni mo cha nang bu nang yam na man yi oi dai ne nang bo nang na phajara me nang gi lai du phajani nang na thira me nang gi lai du thi ni 아 따모고 미나 파워 아티스트니까 하이나시디 오이다바와니다 아티바이자 이마나 카라 파자니 예비우 하이베와니 ash nang gi si di yam lu do ri bo adu nang numi tara ni rom ding ai khodana ha nang gi si arai ba thabak na tam na khara khanthap tari nang chawning bro 파자부 파자니 하이 따모이 샤우디 아도 카라 파자능 예비우 바담 adu phabu phajara din nang mandrab su yai dana 티 아이 말레디 따모 파자바시부 야마 야로이드라 에라 파기 타운이다 낭 만벌 라이드니 파자더립시 낭 포투 두부이부 콘해 레이부 레랑 헤드랑아 고고 와이무디 영후겠고 모자 까리노리래 예닝타 라까다버시 그ям 과리 모자 역성 닝싱 와브라 이랑 파누메마 따투음바도 낭가 까이너바데기 모옹어마 떠럼라번 망원데 따가 폴루로 아이나 항이시다 ኹ무바 아이나 깜간데 이랑 떠크르기 하요니 예닝타 라까다버시 그ям 과리 करम येनिंग थानु थमोइदमा पान सातप थादुरो मधुगी ओरबदी हाइब ngamdi तानम चारगे हेक लाकप लाउ हाइरगा सु हेक लाक्ति नखोइगा नहनवाइ लाइरिक तमिनरमबी लैपाक लै खंगिदना आइना मंगोंदा हाइबसे पुरा चही मरी येनिंग थादो लाकद्रा लाक्ता चही मरी दो पुरा आइसिंग चाइदुना सु अदुम छातखिद्रा ओ मागी लुहोंग नंग चलुबदा
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯝꯕ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯏ ꯋꯥ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯍꯩꯈꯥꯁꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯩꯈꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯩꯈꯥꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯝ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯀꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ 이스, 야, 뭐할리나 뭐사. ꯆꯍꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯥꯡꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤꯅꯦ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯊꯥ 12ꯊꯣꯏꯅ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯠ 30ꯅꯤ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯗꯣ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯨꯔꯦꯍꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯂꯩꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯁꯦ ꯍꯪꯆꯤꯠꯂ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯝꯇꯪ ꯂꯥꯛꯈꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯈꯤꯒꯦꯔꯣ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ 그다이다 무색거도이노 따또. hꯧꯖꯤꯛ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯅꯣ ꯍꯥꯏ ꯍꯟꯗꯛ ꯕꯣꯝꯕꯦꯗ ꯇꯧꯗꯣꯔꯤꯕ ꯄꯦꯟꯇꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯤꯕꯤꯁꯟꯗꯣ ꯃꯗ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯌꯥꯎꯗꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤꯗ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯔ ꯊꯨꯔꯦ ꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯐꯖꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯋꯥꯃꯟ ꯀꯠꯆꯒꯅꯤ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯣ ꯍꯣꯏꯅꯦ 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 ꯌꯥꯏꯃ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯦꯟꯇꯤꯡ ꯑꯦꯛꯖꯤꯕꯤꯁꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯕꯣꯝꯕꯦ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯂꯩ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯈꯟꯅꯅꯕ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯉꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯇꯧ ꯅꯪꯁꯨ ꯕꯣꯝꯕꯦ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯁꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯕ ꯌꯥꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯇꯤꯡꯗꯨ ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨ ꯌꯥꯏꯃ ꯑꯩ ꯅꯇꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯌꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯦ ꯑꯃ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯦꯡꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦꯅꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯎꯀꯣ 이때면 거기도 하이행 오늘 ጸ삐보도 야로이더라 따모 아이기시 카를 루버 마땅히 angang nang wayam nang ngang na aina nang chalurunu haredana akune nang nakabini artist ni desebani haiduna yumgi makadang hakta leitaba shikarigino to nangi meeting do hayeng toro 아스 따모 ngasigisdi yam lubo meeting ni ai yaudaba iya yadabani 이때면 거기도 부까 yam lubo tabak no ngasi mak natradi iya mak yadra jala 따모 ai lubo ludabe question do darkar leitine nang na ingonda warakpagi mawong ma chatharakadori nang na imung sigi ain chemba yaroni yaima imung si chokot na nang na kai toroge aibu nang wayam nang hanganun he 아스 따모도 이때면 거기다 남는 레이버니 sei walmagi manungda yamabda numini ni khakni tamona yumsida leba ngasidangdi tamosu khara thengna chapiba yai nang na ingonda ek panchilak lena ingonda dumai togni yaima ai si iyam sarkan mini ko khangde aidi sataba yadabani tamo हेलो नमस्ते चमचो बाबू namaste namaste lengsin biro sajo bo lengsin biro कहीं नमस्ते शिबू सागन उइदा करी लेरगे मरमदे खोरज दा फियो खोइन ngमदा वरदी इथिंग पांगजिगे chumnai mung manung gi meter ni ta sajo babu bhai gi ting haibu tai mai chi thamam khangdana wadori poni bhai bu nabang gamne sai ningjaru drabani asing magini ai ngasi de kadai rum chalaga i koilo lotna khangjaru rogen khanjar करीनो भाई मुरमो पांगो बि अथर शिबू मतिंग पांगनो फसिनत्रने hoi को जुमर त हाइजर कतबा मथांग याम लेदीदा wahai duna amukka hene kai jagre bondhu ai handaki bil phangmasida purangam dresu tangkai muktang di kokthok chagen tawjabani ai na su ngasi si bondhu da matam thajidena othok palak haiduni bera amuk leire marup ki mangna mai sei utpangam moidori ngai bi ba tha marum da de mu ngai bi tare hajari ba hajar bidraga kaino apama pora mai ta pabiu ai bera lejate अस वतास याम इकार को दोरिना आई शिबू सेन थौला कोइना एक वन बिरेसे मतुंग देबा मन ओपांगी युमदगा कोइथोक याइने बिसिदी थाथोक तारेना कइदोइगे भाई अरे इमे तमदे ते बिरो आई बेरा लेते हौजुबजि मग आइगे चिम थोथोक पसु लेते आई दि बेंग दे सेन तुंगजन बने खंजरिनी आई कोइजो भाई दे हाइजर कदो मोतांग याम लेदीदा hoi bondhu ai bu nu sibi bagi lamman sei singmang amni thajadre adu ai na ngamgata ba hiram amatang di haibiu dana हाइजनी मरुक की मतंग तने हिंबंग हमरो मतंग आइसु लाकदोरी hoi अदु जि हाइजर होय ai ko bu kawi bondhu chagam ta tawdri ne यानदा senbu thena gada bu saruk puti kai thena jagi hainari bani pa kalinge dei ko thore hai memo 따서 ai nangbu saga du khra tawne he yamung ge 아이 우리래 그 낭디 녀석도 야 먹는 우래다 아이 그네 넌 상금 들어 kaisu tawdida yambung khangde da bondhu koi meme mato sei yengmang ngam drabani koi na maning thungan basung ngam de do marai bakse anthok na thira bangang ni do ए करी लाइक थिरुनी कोई ख्वाइ लिसिदी माइ करी वर्केनी हाइने करिमते इकाइनुने नंग सिम सानी सिम सेनी हाइबदो आइगोन हेक्ता हाइगदम
ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯃꯪ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯗꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯄꯣꯟꯇꯦꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯄ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯂꯦꯡꯊꯣꯛꯑꯁꯤꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯚꯥꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯕ ꯍꯩ ꯃꯦꯃꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯉꯨꯔ ꯅꯣꯏꯃꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯁꯦ ꯇꯨꯔꯤꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯔꯤꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯁꯤꯕ ꯎꯄꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯤꯌꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯍꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯥꯔꯊꯕꯨ ꯑꯁꯤꯔꯥ ꯍꯣꯏ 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 ꯁꯦ ꯂꯥꯏꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯖꯔꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯦ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯡꯉꯨꯔꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯛꯄꯤꯔꯅꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯆꯠꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯦꯡꯉꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯖꯩꯌꯦꯕ ꯁꯣꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯒꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯏꯌꯥ ꯌꯥꯗꯗꯨꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯔꯛꯑꯣꯏꯀꯣ ꯀꯨꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯍꯣꯏꯅꯦ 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 우리래 ꯍꯩꯃꯥ ꯇꯥꯆꯧꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯧꯔꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ 우리래 ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏ ꯚꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯗꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯃꯦꯟ ꯇꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯌꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯥꯖꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃꯗꯤ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯀꯔꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯥꯔꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯔꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯂꯝꯕꯁꯤꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯅꯥꯗꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯍꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯟꯃꯥꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯍꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯤꯅꯤ ꯂꯨꯈꯥꯛꯂꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯕꯨꯡꯗꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯕꯨꯡꯗꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯁ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯏꯆꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯃꯛꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯧ 우리래 ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯅꯗꯣꯔꯤꯅ 우리래 ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯅꯥꯅꯤ 사족 사나 사족 사나나 그리 또 벙엄 비해봐도 난 가버 빠들어서 아dum 강이니 ngasi 파와 사족 사나는 늘ық보다 각 통도 야우키들이 아두가 ngammoidabdu 사족 사나나 각 닝키들이 난 문에 갈로 우리래 아이디 마이티를 부수 시엔데 범이니 난 ngam이도 아이 따부는 거 있대 사족 사나나 따부는 거 있대 봐 해보세 까지 솔거니 갈로 문에 갈로 anh ngam자로 양봉 anh ngam자로 ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯪ ꯇꯥꯕꯗꯅꯤ 우디우디ꯗꯅ 와ꯒꯅꯣ ngasiꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯍꯟꯒꯅꯤ ngasiꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ ꯇꯉꯥꯡ ꯂꯕ ꯆꯤꯝꯄꯥꯟꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕꯅ ꯐꯩ ꯈꯟꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯕꯅꯤ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯕꯨꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ 우리래 ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯥꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯦꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯆꯪꯉꯣ ꯆꯪꯉꯣ ꯄꯥꯡꯒꯟ ꯁꯣꯟꯕꯤꯗ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯁꯥꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨ ꯎꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯔ ꯃꯤꯔ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯈꯪꯗꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ
메마. 하이마, 모사, 아이디 우르드레. 낭부 한dak 마락시 이꼬이 토라키드레. 타복 얌 찔러브로. 메마. 한dak 마락시 찐마 하이베타이. 찐만데나 학장같이 이파 파진 먹음 따위. 낭부 이파 파진 바가 레이저브로. 타와이도 얌 누가이네 우이. 와리 떠오르 우네. 한dak시 카레 누가이. 찡 땅르가 누가이리브니 거이디. 오. 타와이시나 또이나 누가이라버디 학장 것이 이파 파진 먹음 따위 메마. hꯧ직 누가이리버시데기 카레 현질락다버디 농사 티락가더리. 낭나 둑 누가이리두부 낭 루홍도레 하이두기로. ꯍꯣꯏ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯁꯦ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯃꯆꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯃꯆꯨꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨ ꯑꯣꯜꯂꯛꯏ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯪꯕꯥꯅꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯣꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯀꯨꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯇꯤꯟꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯆꯨꯗꯨ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯀꯣꯛꯑꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯣꯛꯂꯣꯏ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯣꯇꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯅ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯐꯥꯒꯤꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯥꯟꯕꯗꯣ ꯗꯟꯗꯤ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ ꯈꯛ ꯉꯥꯎꯔꯣꯏ ꯅꯪꯅꯤ ꯉꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯝꯁꯤ ꯈꯣꯝꯒꯠꯈꯤꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯕꯨ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯣꯆꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯍꯩꯈꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯥꯟ ꯁꯥꯠꯀꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯀꯞꯄ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯆꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯟꯅꯣ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯩꯊꯛꯇ ꯉꯧꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯃꯊꯧꯕꯨ ꯑꯗꯨꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯈꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏ ꯀꯣ ꯃꯣꯆꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤꯀꯣ 우리래 ꯐꯩ ꯁꯥꯠꯇꯁꯅꯨ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯠꯂꯛꯇꯅꯕ ꯉꯝꯃꯒ ꯁꯥꯠꯁꯅꯨ ꯉꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯁꯅꯨ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ 예닝타기 뭉시바 이세이도 넌 깔락더라 메마 ꯃꯗꯨ ꯍꯪꯒꯅꯨ ꯃꯣꯆꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯈꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯃꯤꯠ ꯃꯔꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯃꯣꯆꯥ 우리래 까리기 와도 넌 한나 하이리바 ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯩꯅꯝ ꯂꯩꯅꯝ ꯄꯨꯕ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯇꯅ ꯀꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯣꯆꯥ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯀꯞꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯀꯤꯒꯅꯨ 우리래 ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯕꯅꯦ 예닝타 ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ 우리래 ꯃꯣꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯩꯈꯥ ꯃꯄꯥꯜ ꯁꯥꯠꯀꯗꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯃꯅꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯀꯦꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯄꯥꯟꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯃꯌꯣꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯂꯤꯌꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯀꯞꯄꯗꯣ ꯀꯞꯄꯔꯣꯏ
우리래 ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯅꯕ ꯎꯄꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯕ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯃꯦꯗꯅ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯗꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯕꯅꯤ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯣꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯏꯔꯥꯟꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯥꯁꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯩ ꯇꯨꯀꯠꯆꯩ ꯃꯣꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ ꯎꯔꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯗꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯧꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ 우리레이 ꯍꯥꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯅꯔꯨ ꯂꯨꯊꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯎꯅꯗꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯥ ꯄꯪꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃ ꯃꯥꯜꯂꯦ 이바이디 그이는 쿵쿵들이시고 매시 짜나는 나쁜 올해 한다까 뭐 가이나랍디 밑 아무 땅lâm 니고 그이는 두미는 레이두고 하이마 아이보 아무 또 우드리브지 입으로 나랑 ನಂ기 망다 우람바두가 아이는 ngasi 오이르미시가 그렇게 나래 신이네 영우네 제이 문동띠 영어고 또 hꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯪꯗ ꯎꯔꯝꯕꯗꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯈꯨꯝ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯥ ꯄꯪꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯔꯣꯜꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯁꯦ ꯀꯥꯟꯗꯦꯁꯦ 이바이 ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯣ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯦꯛꯊꯣꯛꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯩꯅꯤ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯁꯨꯔꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯤ ꯑꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯈꯣꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯥꯀꯦꯟ ꯊꯥꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ 예닝ꯊꯥꯅꯤ 예닝ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯁꯪꯕ ꯏꯁꯩ ngasiꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ngasiꯅ 예닝ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯍꯧꯕꯅꯤ ngasiꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯞꯍꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯅꯤ 우리레이 ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯔꯥ ꯁꯥꯎꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯔꯤ 이득 ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕ ꯐꯩꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯄꯣꯝꯊꯣꯛꯑꯒ ꯊꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯧ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥ ꯍꯩ ꯑꯩꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ 예닝ꯊꯥꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯄꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ 예닝ꯊꯥꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅꯤꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯂꯩ ꯆꯤꯡꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯕꯗꯣ 예닝ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ 예닝ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ 우리레이 ngasiꯗꯤ 예닝ꯊꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒꯗꯕ ngasi ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯄꯥꯈꯠꯂꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ 이바이 ꯇꯥꯝꯗꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔꯣ ꯁꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯒ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯕꯗ ꯃꯝꯂꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ 우리레이 ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯏ 우리레이 인진기 ꯃꯩꯁꯥꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥꯒ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯦ ꯁꯧꯗꯣꯛꯇꯅ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ 우리레이 ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯗꯅꯦ
ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯗ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯒꯤ ꯑꯏꯪꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯐꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯝ ꯆꯠꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯁꯥꯒꯠꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯩ ꯍꯩ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯃꯤꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥ ꯍꯩ ꯀꯨꯏꯅ ꯀꯞꯄꯨꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯉꯝꯃꯨꯔꯥ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯅꯤ ꯁꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦꯁꯦ 이발 ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯒꯦ ꯚꯥꯏꯅ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦ 우리레이 ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯄꯤꯛꯂꯕ ꯀꯣꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯏꯉꯝ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ 우리레이 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥ ꯍꯩ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯅꯤꯛꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯤꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦ 우리레이 ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯁꯤꯗ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ 하요 하요 그리는 낭나 이건 하닝리버스 하요봐 한dak 낭기 닝바 퉁러도 하는 칸버 우리래 하 아이부 타져 우리래 아이부 타져오네 한dak디 낭무 수갑 갑한다만 감라가니 낭기다 먹다 힝방 감들어버쇼 시부딩 감니 아이 우리래 아이부 타져오네 나 ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯄꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯀꯞꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯨꯀꯞ ꯀꯞꯍꯜꯂꯣꯏꯅꯦ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯌꯥꯃꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯡꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯑꯅꯥꯁꯤꯒꯤꯗꯁꯨ ꯄꯥꯎꯍꯧꯅꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯉꯝꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯑꯩ ꯁꯥꯖꯧ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛ ꯃꯥꯅꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯥꯎꯗꯅꯕ ꯄꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥ ꯍꯣꯏ 이봐 열어봐라 ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯅꯔꯅꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯆꯥꯗꯦꯝꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯐꯥꯎꯕꯗꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ 호텔ꯗꯗꯤ 우름데나 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯂꯣꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯁꯥ ꯐꯖꯔꯦꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯃꯛꯅꯦ ꯍꯦꯛ ꯁꯤꯟꯖꯤ ꯃꯈꯩꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯀꯗꯥꯏ ꯁꯣꯗ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯩ ꯁꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅ ꯁꯣ ꯄꯤꯌꯨ ꯁꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯃꯣꯟ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅꯤ ꯀꯨꯂꯥ ꯉꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯣꯏ ꯌꯥꯃꯣ 이템베마 ngасꯤꯗꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡꯁꯦ ꯏꯟꯖꯤꯅꯤꯌꯔ ꯁꯥꯍꯦꯕꯅ ꯀꯗꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯖꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯊꯕꯛꯀꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯎꯈꯤꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅ ꯈꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯃꯕꯥꯕꯨꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯪꯒꯣꯏꯒꯨꯝ ꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯨꯝ ꯌꯣꯜ ꯍꯦꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯝꯒꯟꯕ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩ ꯏꯐꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯀꯨꯂꯥ ꯅꯇꯩ ꯕꯦꯝꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯂꯩꯍꯧꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯨꯝ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯤꯠꯂꯝꯕ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯨꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯅꯤ ꯌꯥꯃꯨꯡ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯗꯤ ꯏꯇꯩꯃꯦꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏꯗꯣ ꯑꯦꯔꯥ ꯀꯨꯂꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯃꯨꯡꯕꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯏꯇꯩꯃꯦꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯕꯨ ꯌꯥꯃꯨꯡꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯇꯣꯁꯤꯁꯦ 이붕아 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ 이붕어는 ꯑꯃꯨꯛꯇ 이코 ꯐꯅ ꯍꯥꯏ ꯁꯥꯕꯅꯤ ꯃꯤꯔꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯄꯣꯟꯇꯦꯅꯦ ꯇꯤꯜ ꯀꯥꯡ ꯁꯥ ꯉꯥ ꯐꯥꯎ ꯃꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯕꯗꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ 이붕아 ꯐꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯛꯁꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯆꯥꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ
미 그렉 뭐 강나 ngasi 다우시 보나막 로이나 핫크레 토아시 암 농아이로 도리 마판 가서 암다 토로시굴라 예 이바이도 와로름 따리네 아임 두 너루키게 능 작도 동도 뭐 사강도 동고 뭐 인향도 야우르 균고 이때매마 거의 얌 투나 물락서니 아이 거위네 아이 작도 굴르기 잡살 뭐이 굴라 야무 마시 인향 마우 양 그러시드나 야무 모이기시부 인상 야우르 도르 말레다 아이부 망라 하라 인상 통루는 누가 하이버군바 아마 따기네 영화에 얌 도야거니 망그러그네 동교로 엄살라 그러가이노 액레르모 이봉아 앞등 밤비 오거네 아두가 nga 사이나 하지기 분신도 이봉어는 아무것도 파나 보는 비다 자시굴라 파니 아두디 마루 ngahak pambiho ko ne 아이부 마삭 한거브라 ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯄꯣꯛ 8 ꯂꯛꯇꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨꯗꯤ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯪꯂꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪꯂꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ 마학부수 강다바 ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔ ꯑꯃꯅꯤ ꯖ꯭ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯌꯨꯊꯛꯄ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯝꯂꯣꯏꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯔꯤꯔꯩꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯣ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯍꯦꯛ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯨ ꯉꯝꯃꯨꯅꯦ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯎꯔꯤꯔꯩ ꯍꯥ ꯌꯦꯅꯤꯡꯊꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯅ ꯇꯞꯇꯈꯤꯗꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯖꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ 하요네 우리래 năng 이부 꼭 독방 넘거다 năng 이부 꼭 독방 넘거다 하요네 우리래 아이게 밑 아니시대 영어 아이게 밑 아니시대 영어 아두가 아이부 농시대 하요 아이부 똑같이 하요 아이부 똑같이 하요네 우리래 아이부 똑같이 하요 낭부 꼭 독방 함라가드라 할배기 빠콤 마이베부 아이 카피바시 아이 아시바 미기 그래서 하이닝아이 라이때 아두디 오이리바 시네 파레 시나더라 싫어 아상 넘어져 아깡 뭐 우빨라마나 카오랑 아이런 베닝 다두부 시라네 파레 아이는 낭부 아이기네 하이드나 답이 있다고대 아두부 우리라이 낭나 네부 타자한키 아이네 아이기 뿐시부 마닝 파워 시드나 탁닝 키바도 낭기 아사나니 우리라이 파레 아이 낭기다마 낭부 까오르게 아두부 우리라이 우빠야 마딜레 năng này bu nung si thế hayo năng này bu tu cất chế hayo đâu ra mà thế anh nung bu cỏ bơ nung nó si hayo đi đây hayo cái đầu này tôi mình lại làm thế hayo nè 우리 đây ai bu nung si thế hayo nè ai bu tu cất chế hayo nè 우리 đây hayo si hayo
Haikha mapalsingase haikha pamidagi kian kinaba hayune urirei yening thagi asangu masu singsisu maksan kinaba hayune urirei hayo ai budukside hayo ai butukatse hayune urirei ai butukatse hayo Ay nang manungside! Ay nang butukatse! Jangkredana pare urirei nasidi ai nangbu anak thoroi ai chatlage adubu nangidamaktani khandana lerakhibi nasidi mafam sida lehurasnako ai amukana puraroi urirei ai amukana puraroi